Na jamaa. Iname yokilela mona. Mahina makaja akawire apelo deskutirini mimi wakilela. Ana mpela udeskutirini namba chafu. Kulumili Swahili. Bana ukitela. Hewa. Mahina mekila teko vandre rudika. Na baraka teko la rudika. Ina mekila ba chotule Hewa. Kutanduba anone minwawe. Akhala ura ulla mwalwa woita sana bodi kuwa mani halu wabeya so wakati aleka jababa hewa inama kamphelela inkwantu ba ka hubela tampimba irumo kabera ka etola ka hukuma ba hukumenki inamele na rivo rudi ko hobara te ko mana ba to ko chuno gijela ke haweta ni muru inama kila kimite kojomana inkwantu inama chumba ari mu chihabo so inkwantu kura opura kitwele kwantu chihabo neho wana manyaya kile lava hewa faita yakwiri water yeah Mpwana kami baka wendo picha baki waenda onda hiwaja kava akawa ilo picha kawa ilo tutachangeni kwa jamani kwa huani unoturu walelo ba wahiro pa warwa melo mpwana hime chokwira bana meke halo rupelani mpwana kawa hala wirihiye kino wala malele kwira no la malelia Afani kubelela chengeni we hale wila ba wahaluka pia nipirwela kapia nani mfano no tekina asiri mu Hello. Yeah. Tipo Neta Junese. Ponte rovuma. Mina chogero nese girume luku. Ya pia gigaro monte poeji. Gidare dikisenali tipo gen halu amiva ka akhela mirintu cha ganyo. Uneseni wao silva makuwa jo. Mwa pia ku monte poejo mweta chaka nato komitoro podi gidare senali porque ngo ha puto aka ngura seberio. Kino to pari. Johani akira tile nice chichile ne. Gocho la son hali la jakal sama la le atropicali ka ka helium. Una ali ka halu kala fudido ba. Mapheja ku monte poejo pode dar sinal, mapheja ku nesse metoro pode dar sinal. Yeah.
markavi ina markavi ila kawe ndo unuma chorua ikivarhe masaka ina mengubia ukiwa Kiheo. Lesson. Kumi. Hemwara ka phimala mal. Ukibola sa uchisuru kara senyora khao. Picha awano prani hatu kana gera. Nada, te pakuno kamandro para kama biashara. Te paga muku ngakuba. Mwapia de khati tujotheni. Mwacha ma. Paka wako awana bo. Awana. Hangu bakani so. Tipo hitikina kekara ni puro mwapita cho impele organizari ki kitu jotheni panka jeke sana kile tu pankia na hitikina ki. Bai no hale. Mki halela. Kitu tipo oneke. Awaga ba khali ki fogang itikwawe umwari awariha. Na da ifogang rivomo kanghala ora wa happy elen. Ta mahuko wanjera lale apele kijila simple jinyanya cho makhala nyenye kino hali mwitu tihanda de tempo na hali. Kwa apele ntanga teke matuwa ni ikuni. Na da kati matuwa ni ikuni. Makhala cho no hala intendero apele. Kanora kwa apela. Halo hela vale ni hinabara ni siani lumwesa panelo. Da kati no nituji no hala. Siani uwono kawe moto lantuna ba kawani yako hai go jola ramwara ka no khalo fora kiba njola usidadi tana sikare baki ni hali makani hai Manobra Kaba te baba. Hawa ni dona. Ai. Baba. No sali ke. Come te va che era? Come dona. Tipo, waru hina we koponi koje waliseni vovo wakadera ni vovo komoni kamizola shinela nese sia ikalsa fonne no bela ka juma dena inta koje anyo urweko anese ke wakucheke mwe au warabeke devesh warabeke warabaka bale wari kikuonyonyo ni mpele kuma bane reko mercado na servire kale to mo ni sikisa ne kamo ni leha ne kitoko de bojo bani kumeke ni reko mercado reko kumele kikochi pamwe karumo dare ne kamo dare kitoko warabeke chori ring Kalana torera, mutukana torera, wira kama huko tene no mami ya yenyu ni yeke nikaleke la ponu chiva ulama na torera, mutuela na torera, wira kama huko tene uromoli ya yenyu ni yeke nilaweke utwelu chivama potokono hiyo kolo ami ure kono lelo kinatola potokono pija mamuku mama kina upuwelani lelo kinatola ni hawa ni huko kinroa kukwala mama
Nishine la nyonyo tambero kajinkela niyo jinkia wankora babale ukutela jo ukia wankora babale kanjisa ntunyi hewa ne tepo moja na okela na mihaba mufudi mubano urabi hamuka dani huku grille kamara kakao entender get yeah so quiero echarle karibu que deja hapa ya tepo jole manobra wewe baba na mpodi wova kuno kwa sana ule tampu wania wewe miaki kwa hako heletu ne wania kinito labani ntau vao hopia wapuani uona watu kwenye rera wapia kusidadi warwe kwa mapenzi wanu rera pivava uhopia uhikala ni dificuldade uhikala ni duvida rava na sokadi akaginoru pala ndupora lankhala ve kanada ino halu pite mpukin hala ka warela muaraka mwanro koraka ba ho kuma porque ka khala ni mwanro koraka so ba horush kola ya hon kumela bolsa de stud pero lao soma unese one hale jino wa kunyo Dubai pero lao soma bana ho kana dificuldade bitamo o khale ke libre ke porque kino woni kumelo wiki sumpaka ba wota su isiani miva kwa kichivelo no uhia be khajole weta kaja de cualquier manera ka phela ku hele ke nteko cualquier porque no khala ka webu phela nteko wo thanla jo no khala ko phelu tumi mbarakani o wathuna no khala ka ujivelo na tumi hajireni poro nawa eu nteko cualquier porque mi teko que naja ka kinaja wira nteko toko unajo wo governo mi yake na posibilidad de uhela nteko wo governo uvara mi teko chile mi kimvaraka toko jo tumi hatumi hajole nteko nochi velo na banda pel menos utumi haja mwane na ukhala ni poro no empregado nteko ni problema manu to khandwani antimani phumwirla kero uthande ke ole uhutile we bana khala na tala thangu khalai amone ko pela chitu chiyo bana uikhokonyole le sikho wala mona ne okela ra bare gente ko wira Rudiga kone pale uko ole pia wani kama yo ngotalo na moyo wani kibani ila we yuko janjinga wani kibani Hey jamaa. Jani iname hona kera ni. Hona. Ha? Hona. Jani oleli hochini honuna chinene umena. Honuna. Eh. Chomwa kichila. Ha? Baada ga wila veli. Kinera ka wira athokuria havo ukona wira tokukhala wira okura khavo inkwanto la kuria yo hanarivo bona tukwira khavo okura yo inkwanto ni havo na okuria inkwanto havo khalala ulike yani uphoko ukela manamba hinkela kelia manamba chafu Swahili yo hata nhewa bahina meva khilava hala njalo wilawa kure leo nama aikira haluka watu kokhalai ha Maila ni furahia kadantwa na hulu ithalela mwanene. Ni hewa. Wote ni ufurahia utelia. Ni hewa. Ha? Milo lwe namba kimphela ni kuba.
Ilelo. Kimpheli thai. No pheli thai. Kwanta nami tumikineva. Tinyu neva. Kiba kithai ulupaleyo kikhureke. Kwanta thola bana okithepya. Ano kiba ke mangikakela makhuba. Ami akitula makhuba yo. Bye. Ikhala nshaka puya. Kimpheli thai. Halalelo mwanene lelo wanu kuno hotelia. Asante kihewa. Kihewa. Hayakele. Mama, poto kono hiyo kolo wami ure akono. Kujua wira mtu kan level ya mata ni ruwekwa neseke ruwekwa bali kityo kon hawiri hombo litala nada porque kinojo la hao laponi mumu hatu kabila chinchi wenda no kara kama Kristiano ano kara kama Islamu na so meji mwasi mtu no ko hegaro hivi kabila ni porque amakuwa imakuwa dumilia ya ho himajawira kapandri mawe wujundri mawe satha no rulata na bahi bano kimana ki haluchisa urwe hani puro kuruwesa warawera kanini huko na ya tabora mia hoki wanani tabora mia hoko na depoji weba yoda malila mu porque nacho kiwine ntenderowe neno unsuwe lono huwe lono meje makoza ali kunona ni mapa ne isiani ana kimani mpeda mi kuuko heheke sana kuiwe kiti mpeda para melo watankula au melo wahia au melo wakotraka kichuwele kuhala uko harawe kwenda urumpela ntekoshishi au ntekowira Meba akinona ntakonkwa ngano wakala ukwelela. Kamana kinera wala onaru golima kangana mama hero lima uno akinona tapani puro akinona puro wali malimia pale ngudu pale ba rwani baraka ni wao kiraka tumehaje kama mama ni heri GPC. GPC cha baraka haja nukura. Checho pinchu wala haka. Nada tapo turani baraka ukuo baraka pesa baraka shopi chopo manda pobanda puro cualquier uno hala ulaki heri uno halu chola lele fulani uo kahipa ruwa ukeli baraka yo chipsi para umali hukuri chipsi je no mpati hamano mtuyo ai chotene chogera uno confirmar mwanene va umpela rweke watu miheke mabaraka ngera porque mi va kihirwe kagastaraka misuruku kihirwe kole pela ni puro no mabara daka warwa vale kowesa ya halu khali problema deposit wiria nante gonyo khambara nte konasi weva koni cha mihira chocho cha khali problema full ekhale kora khweli unkhalana ni vontadi josi imisauni hodra sariura na yakava na kumakava no racha ho vale ntau mi akinaona kitu chinchi jorungu hacha conversamos bastante vano hampopoto hiki wakane ni holu mate chinene vano phaphela ka wera jo kimphelu chuwela wo wanyanga hikun halurwa mwani akinchuwela au uile shili misawisani umphelu hokolia pia au uile parukhala devesh kimphelu chuwela babo haya keleke Rudiga okura wege choki bichila ulabe hewa kiwa heke haya na jamaa bila haya bila ukela bila ukela ukela ukela
Mama, poto kono hiyo kolo wami ure akono. Hanu meva yo kwela tuliwa no halo kiri karika. So vante pukiri hakuri ki mu kwela manro koraka. Konto kanirna muchi nariye uso atwele wanu bagikumila ka fokocho yore acha kahiki no lama na inchuela. Ya mika phele urela jo. Ukhumeke ba wajue lithi moja. Irijo itempo nkuma naya athu eli onu wachile asolu pale ni puro notiki yawe nzobe khalantu no wakuvyakera unrundi kuwo nkwawe nnoko akera nanso amala kutikia nzobe yo khalantu kono wara mwanene uhewa kera sana yo hii significado yo wiracho wahikiwe kimakuweyo maana wiracho ivida iri parantu mwanene veka jawe iyana njeria pano kuwa katona yejayo we vango weti ya mali weti ya parawivia isiani porque miki no jodera we va parukuma ngwape upia mpakuna pe ihati wa konteserele otakhala kera ano bahi uyo vunhiye ke mulu pale ibanthia na no khala uno halumphanya tena modan rivida we mahokun halorwa depois noko kera waamua kukhala sidade nono khaleke waamua kupanki vidi kwawe upanke kividi kwawe ndukurini we no wona entendere ne kihewa jothene jogike la muru niko kuluvela konta tema kami nyora kino halo pionist liendra kama khumele enji paropia ko soko aso kaleka bontadi so para ora miva parokumo truwela we adina mino konta ni puro nikakie manka onaka wa ulu woto puela unhalo puelo kunhalika na jenu huyo wemenle kweli kunono warata ikokoli unhala wotre kaja niyo mali la bodu hichuani acha vanu vakimamani hachiona tunaka nduku mahokwayo kipange manera kalakera nime opanya nafasi mando kurakana halu kipanya ono okay chomo yetaka chile chiani mpaka nacho kuelaka yaricho peta kajilaya okay ngai wewe kenita yolo nonjwela sana teko arudika na jamaa jani dele mhalu kimerisa ni mfurahia ha mfurahia to kuanjera ha siani kina utosa ha na kibihera ha na jamaa tekuarudika bahina melava kahimya ukakutana murahabo apoko ampela miwo kideshirana miva bano batila miva sino phela miwo kinyawo lecho walo kidishperezari mi ila mikite kumete koja loku numwana mapuroni ha isupu nonje nuthana umuhimu hana ukumeli
haveli disprezo ni mimi. Ha? Hewa. Vano va? Rudika. No khalelu kapitão. Miteko tivarawe. No kifurahia sana. Onyuka namini? Ninamini. Ha? Rudika. Kulpale. Miteko vanrake usukuraya sana. Unokivenda miteko choki chivenda. Idelo we unkhala ntu okitharatara mi. Ukahemia kulpale kweli. Hewa. Mikinewa. Ha? Kinewa sana. Sukuru sana. Atala anyakulela kina manu uthanithavire kwesa ile rotelia. Hewa. Rudika. Kulpale. Haya kausirava. Diga.